Guys, bona senze young blind date ngoku. I-rules anixelelana amagama enu yabo. Okay mfethu wena khawuceba igama ubani wena? King Asisipho wena kele mbona? Mbali. Oh. So ke mfethu wena uthanda imete enjani? Mina mfethu ngithanda imete grand. Esiphethe kahle man, share loyal. Ingaphelanga izile abaphandle man, right. Okay, wena ke uthanda umjito onjani? Umjita grand. Cute man, nice. Ozithandayo. Okay mfethu xa ucinga wena i-crush yakho ngumuntu onjani? Crush yami mfethu ngumntu omhle yabo. Xa nijongile mna siphethe kahle man, akaqavanga afana namanye amatsheri. Ya mfethu. Salama. Wena i-crush yakho umjito onjani? Umjita omhlophe. Omdana kunam. Alright. Omdana nawe. So wena mfethu le jonga. Xa ucinga yintoni i-red flag emedini? Yo, lawe icheri iva ngechomi man. Iwe iqonda emntwini wayo iva ngechomi then isigqibele ke ngoku. Ndincanyo leyo icherini. Ucinga wena tshomi yintoni i-red flag emjiteni? Umamela abantu. Sathetha mos. I-red flag emjiteni umuntu omamela abantu qha kuwe. Yintoni mfethu i-green flag kulewisa? Yintoni emedini? Green flag emedini. Bo mfethu ngase like icheri yabo. Ingithande, swear nizoyithanda nami. Be loyal man. Ingathi lapho beyipha. Ya mfethu. Yintoni i-green flag emjiteni? Umjita loyal, ozithandayo. Like ozomthanda. Okay, kibo masiqale kuwe ke. Like yintoni onofuna umjita kwenzele yona qho ngeveki okanye ngenyanga? Andiphe imali. Aphi imali? Wena mfethu yintoni onofuna umjita imede ikwenzele wena qho ngeveki? Ngase mfethu abokum. Ngase ingapheli mina ngathanya ndithanda mfethu. Yabo. Like no like nje. Anesithelane zobe but ingapheli mina ngathanya ndithanda. Ya mfethu. Hayi ke grand. Xa wena ngohlobo umva ngalo umjita uyakufanele? Ewe. Akufanele. So mfethu wena ngohlobo umva ngalo umedi yakufanele? Ndiyadawutha andikho man, but ya mfethu. Ya. Cibuza ke ngoku. Like wena mfethu ungavuma akubamba isandla ngoku? Akho uye ngamba. Wena tshomi ungavuma? Kanti bambe nani isandla? Asikho lapho man. Jonga ngicela unike 3 minutes okanye 5 minutes yabo nithethe noba nithethe ntoni. Ndinike bani mic? Ladies first. Hello. Njani? Right now. Cela ubuza like imedi kuwe. Imedi oyithandayo. Ngaba imedi enjani? Thina like icheri ezihloniphayo man. Ingathubeleziyo nje ebhizi ngumjita wayo qha. Ingekho ebhizi amanye amajita. Ya. Ngibuye. Mic. Ndimjita mic. Okay, ufuna ubuza kuwe ke mna kutshoyo ngayo. Wena ufuna umjita njani elifini? Umjita ozonakakela. Sizoba right like sithandane. Okay. Angabuya umjita. Ngilapha vele. Okay. Okay, sure. Xa inothi umjita ucela ihage kuwe ngavuma wena? It's fine. It's fine. Wena mfethu ungavuma? Kuyi. Kandiyanikana kodwa. Phakamanga lo. Mani, ayo mini yonke alo salamba. Ke mfethu yabo tsona. Thina. Okay, ndibuza kumedi, how many body counts do you have? None. 9. None.
Oh, hey, 9. Okay, wena fethu. How many bodyguards do you have? 0 jam. 0. Yeah. Awugweqi. Awujam. Oh, okay. Jonga nenze nibuza lo mbuzo like zonibuza lo mbuzo ogqibela nikhululile ezweni ezinxibileyo for uba ningabonani yabo. Nibuza umbuzo ogqibela jonga. Umjita xa kunothiwa nayinjola ne kunothiwa ukutshitele into onomenza wena. Unomenza nto ngamuva onobomi. Wena fe xa kunothiwa umithi ukutshitele ungathini? Xa imithi itshitile. Hayi fethu ndingaya kuye yabo. Sithethe mani yabo. Bona uba singayilungisa kanjani leyo yethu bayi-2. Ndingangxami ngomva omnye. Khe xa ndive kuye uba wayenzileyo ayenzileyo fethu. Cela ujonge ngapha edongeni apha. Jonga ngapha wena. DK. Jonga ngapha. Okay, yabo fethu. Zokhulula ne jonga. Sobala u5 yabo. Gqiba ndinikhulule wena uzozikhulula kube ilule we yakho. Uzozikhulula gqiba ndicele ngokwam uba mjonge yabo. 5 4 3 2 1. Uzozikhulula ke wena tshomi ungamjongi kodwa. Sijonga ngapha kanga. Khandijonga nini ke ngoku? Cela uba Mike. Xa ucinga ke ngoku iyametsha ntweni. Xa ucinga wena fe iyametsha ntweni. Like xa ndibona mna nafanelana nje. Inafanelana fe. Xa inothi ucela ihug ke ngoku ungamnika. Kaniphindeni man. Hey. Mphindeni ihug. Yaphinda yafuna mos ne. Okay. But man ngisametsha man. Ngisametsha khani mihlaleni phansi ne. Cela unike enye 5 minutes kuba nibonana ngoku. Okay, ke fika mxelele igama lakho like Khe asinathi igama lakho. bani asenathi? Wena igama lakho Likuwe. likuwe. Ubuza uyatshaya. Tena mehlo kanje udaliwe. Oh, wena tshaya fe. Ngakugela ubonakaleza umuntu engathi ibona kamntana umshinto utshayayo. Oh, man ngasingeni mandaba zini okay. Bagama lakho nene? Likuwe. Fethu khabe ngathi uyathetha 5 minutes. Okay, likuwe bos. Sisibonana bo. Ukasebenzisa mike pha. Nginga like dibana like share like Fethu khabe usondisa mike pha kuwe fonini. Ngathi bana share papayo. Asizukubona ngathi uchongile. Ngathi uyonga share papayo. Ndiyo. So khona ufuna uqala wena wena. Khona ufuna ithethe. Like nama khona ufuna ithethe shimama ngabuya. Okay. So sigqithe kule yini bani yabonana ke. Xa ucinga wena Thumi lo muntu angayintoni kuwe? Friend. Siyibale friend. Friend. Into yabanana bana 4 5. Xa ucinga yintoni wena bo? Alright friend wethu. Alright friend. Yeah. Itheni kuwe nje siyibale friend. Friend yechild ntoni. Yafana noba ungathi friend. Leyo zibiza phinde bekhona friend. So lo okay ndiyayiva lento yenu ne. But ke wena phela nesithini ke wo. Akho beza kwenzeka. Qhubeka ne-life. Life. Okay ke wo ngicela uboza ne. Nomboza ningamncameli. Yabo xa nimncamela nizowenza ubone ayenza into eziphambeleyo lo mbuzo kwa yena. Isitulo sami. Okay. Cela uboza. Ngamncamisa ukuphela. Fethu. Babethe ubuza the. Like xa ucinga wena intoni wrong ngapha kuyi? Ninzi. Talk to me. Kana style. Kana style.
buthe ezinintsi mos ne enye akangayo lo mntu ndimfunayo. akanguye lo mntu umfunayo wena xa ucinga itype yakho ke fithi yintoni wena erongo ibonayo kokele irongo ndibonayo futhi kandifunelanga mani yabo kakufanelanga ya futhi talk to me ingathi kusengala macherry sade ngikhuliswa uthana xa ndimjongile futhi xa umjongile ya asikhula apha so fethu yintoni wena oyibonayo entle ngomtshetshe Nice, kind, alright. qha mhle tshomi ikuwe masigama lakho mhle umhle ne ya futhi imali yabo ke ngoku siphumile kule blind date cebuza xa ninobonana esiratweni ninga-acta njani No-actor ngambulisa. bulisa xa inothi ufuna udibana nawe ke ngoku Ingxaki. kho ngxaki but ke xa nidibene nothetha into evakalayo yabo so le nto nizobe niyithetha ivakalayo izophumela phi enothi ubonakala so khona endleleni futhi ngambulise as usual yabo uzimpilo yabo sithethe into siyithethayo gqithi qithi mani siyayivala le ayiklatshwananga nani niyibonile so ke mani lena yi-first video yethu sisezoposta ne umntu ofuna kwenza i-blind date anditext kuFacebook or kuWhatsApp ndizamnika inamba yam 063 891 333 yabo text phaa uba wena ufuna uthini yabo mna ndizokuzamela umjita kanye umjita anditext mna ndizomzamela imedi yabo kanje alaweyi fethu umjita ube ntswempu mani ungabi rhibhirhibhi yabo nawe medi ungazi unesigqwathi apho okay danke mani mani qudwana kaloku nana lo